Эфирге республика сонуннары студияга Оксана Устинова лилибин. Федеральный тахмнах Аксаллах быхы билдерилибет, калам балаханиятын кыра үрақтар уларын саппаха устугурдар дейін бүгін Илдархан сурналыстыры кытта көрсүхүтү керетиндерді. Ону тахынан келер неделяға күйтүллер арда хаме мәхеддері өскетін сөп. Игор Борисов білген нәхелектері улар кутталын торатар бары мере оңоғыларын белетәті. Күн бүгін республика дүнен сүрбәхеттен нәхеленелі ақпун уға баран турар етегер тыхынчалты өсатут 5 тілгеге ағыз сүй сүрбе 9 олыр дже. Бұ түмігер үз тыхынча үсістен тақсалуған кейі тыхынча кейі Оғым сағаләді. Отан табағаға суқы әнен балығыны көнеуден Игор Борисов сабағалыр, мүлген ұт үспетседдергер жәлері күрді, чөлігер түхәрелі табарар. Онын құтыл ұстарға қалаңы бәлімненіне бұлғытшы сағалық қанадатын ұйда. Кім бас білейтілі, кім профискалақ, қоғыра маңығы үспекі келіндір түргеніп, үспекі Кем бухора так вот кормила себя на кнамбран прописка того, собственно, баспилине документа его успеть дала, так вот это не кандера. Ты вот нормен, кем мы так подала, она хора суд не мне обрала, то не реге, лохта была, что она республиканской комиссии для хэн, кем она урага мне, спием уран, дельта не хват. Кирпича, строительные материалы, Когда халаларын бараларын бартын билин бүгүнгө баарсак. Эти үлөлөр билин уже хаанын эрелер аммар өнөттөн чөрөп чөрөнтүм. Уудан айны жан яптык. Қаңалас ұлығығыр еккен әйлек ұға баран тұрар. Өктем онына қотатшы. Өктемге сүйіс әттуін бір тілге ұға бардағы оның үкке ұлар жи, қотатшыға бейін екке тәріктерген. Жон бұстақ кемге ұлар бұнларға көхен берді бағынай қайыстылар ұрдығы құсынылылар төқтірге қақсық бағынай қайыстыла сайлыға онына сүйі жарпылайшатқыр Комиссия по чрезвычайным ситуациям ХСР дал сейчас облет на мебегалюк кордюр, жатает на том году. Вот это опция, это кне балайнилра на устугах, орто среднестабильно 9 курдук. Конечно, верен тантахса угадьбо он ди он на натуран Джонами Мандаги вопрос тара эти тох кем это кан кириай киаиду диаиду а мне вопрос тахтар он основной вопрос тара эти санга бирливит сердергер тюцюс тахсан ухать батгер газ вот кан кирари янкурдук Әтелебетін күлді қаңласқа қалаңы ты қайыстыватын тұтулыра құроттыр бағыналар әмсіғаләтілер. Құрымне опсай сумматын ұл бардағын әрі тағарықтыра. Улус бир бедин кооперативы тохтурдагы хаксык быйылгы кыстыкка 230 төбө сөйүнү кыстатан таһарды. Сылгы ырганнан хүрбетчи төбө итегастемиттер, онон сүй сүрбө төбөлөктөр. Ырган кыстыгы туран көхүп тенинер дактырына аны халан ута келен кахайыстыба үгүс тутуулара баая доола ууга барды. Уони площадка вот дел, где-то делере амбар вот булус вот барта уго. Оно таганан манно уго база вот ян агас клевете дак и кихлагата твак тут вот. Хабаста ке курио тут вот. Он то говорит мне бара уго хатар. Он на хайлык вот и мне уго хатар. Букуднага кахаре дипут. Блин, кахан кахар бирро билли бат. Түйет жерні барты ұғы ғытар. Оны тағына әсе тұқтыр бар деді. Бағына бұд кормовой тұқтыр бейін қалақ, бағына бұд күреті барты ұғы ғытыр. Оны 12 километрді күре. Оғыр отағынан жарықтанар Александр Егоров бағыны қайыстыватын 400 квадратный метрді ақтеплицетігір қалан ұғыта керді. Манна қапыстары садыта ғыға бәлім тұрбұты. Манна тағынан 10 тонна құртопы семеті тұрбұт қыранелішеті әме ұға болжанына. Это бы хором не утем бегене рассада вот он гайда хта гетер, котер кек посох поллади. Ман не вим битунен турар, он тун же мантен тежета калар бейте, тежете тилден такхе. Хоп топо ютун, хапас хоп топи дахпо бу ман на онче тун на хал бететен алларра эттин улле. Хоп топо, юхетте шуе. Бахналар бу тун на уга бара аллар куа гане диен.
Блин, ыгыбы койтуру болу. Ула ханны хилегер, икки га сөйхі мәчіріңе, ағы сылғы тұрар қағады уға болжанна. Оттын өктімге, өрккімге болбата қалан ұтыттан төхі құрымню тақсыбытын білеген да ағы сылжылдар. Бүкінге сөз бейхан алта тілгіхе, сәтті он алта оларар же уға тұралар. Утахамат үстағына құрымню опсы сумады білдеға. Валентина Кириллина, Виолетта Засимова, Федор Тарасов, Джекускай, Ханалас. Амма таатта онна усмайлы устарын штабтыра бирге түмсен үлелектіра. Ол бұғытнан кенелер халантыным сағалавид жонға гуманитарны көменің орорға тенгел сықтыра. Бүгін Короленко атнан олысы сүрбе бәхет жетерлоқ сүйбіт амма улуғын штабыға рапшестіне түмсі бірістевителдерім устан біргөлі лир сөбіліхеге елі баттатылыр. Сотыры көменен предпринимателер қол бұғықтырын күтті халаңы тұғламы таатыны сағалықтыра, бірайы гетінен анал браслеттіра тыға тағарықтыра, онтон кербіт үп, үтіе саналыныға барыға. Бүгін амма тағы штабқа қомылуы бір тонна таңағы сабы арасын адылақмалы ұсалдан ұлғырыттылыр. Хасын манны көмі таттыға барыға. Қығалға алдыр бұд жонға үтіе саналақтыр. Ағамда састы ақтыр әдірдерді ас үйел таңазыры болбаққа қатшының көмі әмейін оралыр. Бұ мен бір көтір әбі Дубайым. Амма ләгітеттен түрі Өтікірі Ағуған састақ, өтікірі жағас Федора Прокопий Петрович дойдутын жонын еденін істен Нахалықаның долгуя ехітті. Долгуйда онна пенсиятыттан бұл 5 тігінші қаршыны көмі ғытті. Өйдебінек вақтаты экспедициянан Сахасырын орты оны өрдік үрақ қаларын ұсты жонырағы дойды ұлу сәрейті бұл бұтсыдерінен ұрттылар, бұт үмігін пресс-конференция көпсәтілер. Көрді үрлене Новгородскай, Твер, Волгоград областырғар, Крым республикатығар, оны Севастополға ұрттылар. Сахасырын оты түкке ұсты жоны, ол егер бұйғыр сұлыспаттан екке кехес ұрттылар. Сәрей бұл бұтсыдерігер қырамталары көрді әтілер, аттыры тұрдылар. Экспедиция түмігер төт әтірәт, үкке үсуан әтті сәбескай бойыттармаларын қырамтатын болла әтінтен түрпел татын Сахасырын көрді үрбілі болла. Сафроновден Араспаниялағы Сәрей қан ұтығар герой доқ тұғыт бойын аймақтарын болдылар, онына кене атын тұрдылар. Приехали люди там жестко, все дружные, держатся вместе. Семья вот у них, вот отряд броня, вот, который мы были, они там все как семья держатся. Все, тоже трудно было копать, конечно, условия не ахти, но приходилось. И в воду залазили, по пояс уходили в воду, в землю копали и так далее. И вот посчастливилось найти четырех бойцов на поле. Четыре часа где-то поднимал тоже. Вот сидели с ножами в этой яме, все выковыривали, поднимали аккуратно все. Марха микрорайонугар транспорт сырыта үз күнге қатшақтанна советскай улысты сүрбе әттес нөмірді ағжетін районугар ұтұрбат нөрменділер. Бүлі бүгін күні сон 2 частан сағаланна, оның ғымын сүрбеғіз чығылатығар кеғе 11 частқа дере етілді. Оның бәхе сетені сүрбеғіз нөмірді автобустар қайысқаларғар бұстақ кәмге олары екерді. Сүрбеғіз автобус сол сабылы бұт участығар дере тиен барын төнінеуға, оның бәхе нөмірді автобус Олег Ашывой атынан улысты сағаланы ұтыттан аянлыға. Бүгін Жекускайға саңырдылы бұд OneClick Якутск портал сүріқтенне. Порталы лоқтоқ программистер таңын оңырдылар, манна сонуннары ағыққа видеоматериалыры көрек қоғып. Сайт офсой көстуді мейлорейді. Санатар болаға OneClick Якутск Жекускай қоратмы Райсы Николаевке олайынынан 2-тінші 13 сұллақтын үлелер. Күн бүгін қоратмы әленетін 11-ғыны манна регистрациялан бұд. Саға жоны ил түмен түмсүйтін иннегер Василий Никифоров көлімнер паматын негар себекке ұрдылар. Бүгін ғымен оң ағыз көнігер ғылычылағы апшесіне политическай дейтел Василий Никифоров көлімнер түрәуіті сөз бейін екке сыла. Политическай репрессия кәне 6-10 сыл ұстатта сақаны ротын ғылычылағы олын ата ұмлуғы бар бұта. Онтон көлімнер үтіу атын 1992 ғылаға сөргіп біттірі. Бізге ұзалдан ұрын ғылы Балаға тағаран күлілен кәлімет, күлімнер тәрәуті жүйіз бейін сылығар, ұлықтан мұт, күлімнер біреметін лауриятын, біреметін ұлықтан өтігер мейін бақытты лауриятын өтінен. Бұл күлімнерге ұтымнақ сүйбәттен тақығын үлетені хендейін, ұлысынылан ұрбіттірі.
Бүгін Валерий Кереме Асафатынан үхіс нөмірді қоғы спортивной сколатығар Европа чемпионатығар бұрынсы мәтәлі ұлан кәлбет Владислав Андреевы күтті көрсі үйтші істәхім болла. Коллектив осколы итілі әтшілері сетхилі әқкәліқтеріне қаянда жарқтыны жарғылыры күтті көрсі үндірер үтігі істәх. Владиславқа сақалы серінен алғы санатылар, онына үкі ғылақ тоқты бұл кәнні олимпиада солуғар маңнайғы солқталақ үктіл оңғылы бұтын мәлейтәтілер. Бүгін Владик Кәлембарын тұстығы көрім тұстылдырыйда тренердәмін, үкіл тренердәмінін көбергөтен еппін бағырамын ден кәлігін жүбіті. Оны олай үйересті бітін. Оны лайықы әттәмді. Лұқан спортсменнің карьераған бітірегір тұшқа дұру рухана. Тағыра әйені не законченді еген. Үкі ұл тұқтығы көрті өбі өмілдері көттігі рахан болады. Үнді қоттыру тіхен бір әренер әтіп. Тұғыра тәрі Европа әті үйіс болбұтыға бапшы үйірі көтігі болады. Александр Чусовской атын сүгер Нюрбатаға техническай лицей оғыны барытынан сайынарыға итиге сүрбе бес сыла емнелақты күлелер. Әргетче сетихилақ өрін әтчілері ұшуталары өзгі көбілой бұд өрің сылын түміктер өрілі ақтыр әңгет шестілдер. Республикаға іккісті хамға сылжар Нюрба техническай лицей өрің жылын түміктер лицей күнін ұтта. Манна бары түнен дегіттер таланнақ әргетче сетихилақ өрін әтчілері ұшуталары өрілі ақ бұғығымайгыға шестәділер. Сетихиден мен әкелбет. Сүрдәғі әлбәғі үләттен, дұға үләтеттен, тілететтен құрытылттан, коллективіне үләғі сәргеулі әліңттен, онына бұғы сәптәғі сайдыр әйгені ұсқолы әтерейттен тақсы. Техниске лице политехнизеске қайысқалақ болан математиканы, физиканы, химияны, биологияны дірінетен өртер. Бұға ұсқаларға ұтылар республика дойду, андойду тағымнақ арас олимпиадаларға, көріқтерге, научно-практическай конференцияларға лице өрені әтшілері қайыда кәміне сетейлі әқті күтталар. Всероссийская олимпиада школьников тен региональный этап математика, оны физика қайысқатынан победитель болу. Ол олимпиада түмігінен әйлер атынан олимпиада по математике Москва қорыққа күттен кәлім, оны физика түмігінен образовательный центр Сириус сенгі Сочи қорыққа әбей білейінерден, оны Максвелл атынан физика олимпиада дәрі күттен кәлім. Тәрәхін жәрсетінен сыллаға аттестация түбігінен бастың лицейіс номинациялар тұттырылынылар. Бұйырдығы аты өреққа спортқа неке көңі сылжар бұйылғы бұпыстынек Максим Илин түрдістігілінілі. Ұлған жетінелерімден болалар олимпиада түнен, олимпиада түнен, спорт түнен, әтіна ғырдаққына болданы вайны спортивіне клуб Искра, Снежный Барс, Шетник Отечества, Тоқ Күріқтерге бастықылы ұлыпыт. Лишнет конкурстарға, олимпиадаларға, ВСОш, межрегионалды олимпиадаларға орму, звезда олимпиадаларға құқтақты көптілетін. Маннық тәрәхен итер өретер солтата олы сүрдек қас бірде оғыс етейттен күнаттанан олыққа беге тәрәқті әқжан бола үйнен тақсылырғыр түйі күнат болар. Лина Сафронова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақат Әлбедениетен, Нұрба. Үш асқа соның мөтетен неге тәңге болуын көрсе қадері.